na. Suav npua deb na, wb tuaj ib tav su kev no lawm, sab li sab es tsis txawj txog li na. Tsis deb mas, koj pom roob tid? Dhau plaws nws lub roob ntawd ces tshuav cuaj lub roob cuaj lub hav ces txog tid mas. Twb tsis yog tias lub roob tid thiab tsis coj lub thiab. Hais tsis mas. Li ntawd ces kuv mus zaum ntawd tos koj xwb, koj mus nqa los wb sim os. Ho yog, koj tsis hais li ko, yog kuv mus nqa kiag tau los na, kuv tsis pub ib nplig ib xu koj siv kiag no kom yog xaiv. Deb luaj, txawm kuv tsis nrog koj mus nqa los kuv twb nrog koj taug kev tuaj txog qhov no, koj kuj tsum lov qhab daws nthas me rau kuv txog qhov no as. Tsis li, ob leeg mus ntawd tid, koj paub na, nyiaj na, nws nyob qab tsua ntab na, yuav khwv tau ib npaj na yuav tsum sab sab na. Mas, mas. Xaiv, tsuag mas, cas mus nkaus tsis muaj ntxhais li os. Koj hais tias nyob ntawd nyob ntawd tas li tsis txog txog. Ub, cas mus nkaus tsis muaj ntxhais li, tsuag tsuag ne, kuv mam ua qab. Tsuag sab nraud nkaus muaj muaj ntxhais. Tuaj ib hnub no es twb mus tsis txog li, npaub vais lawm, cas tais lawm, cas tais, cas tais ceev lawm ne. Cas pheej hais qhov cas tais cas tais xwb na. Ib sis tu kiag nyiaj los ces. Tuaj hais, koj twb tsis tias deb deb, wb tuaj ntim dej tuaj haus thiab na. Tsam no tshav kub li kub, kuv koj saib twb dub tav no twb yuav siav tiag. Cas yus tau luaj nqes kiag kwj ha no puag hauv ces txog dej haus los mas. Koj hluas ntau, pliag mus nqa nyiaj tau los kuv tsis pub nyiaj koj siv, koj hais cas ho? Kuv laiv. Mus rau tsuag. Mus nkaus tsis muaj ntxhais, tu siab ntso mas. Yam dai npam, yam dai npam, mab nij na. Nyiaj, yam dai mab nij, tas npau yam dub na. Vauv lais na, daws vais vais na. Tsuag tsuag lug a. Tiag, nyuam qhuav tso tsw tsw lug tiag, txhob hais lus nrov nrov na. Kuv niam, kuv hnov tias thaum ub los roob no, lawv sib tua mas ub, neeg tua pw npleeg tiag mas ub, kav mas npau txi xwb, txoos ntshai tshaj, tej ntshe qhov no ntag muaj dav koj niam. Dag li, yog kuv ntsib kiag, kuv ntog rau kiag kiag rau qhov no na ho. Koj niam, koj niam heev npaum koj na, tso tso tso. Yog koj keej npaum koj mas tsis ntshai li os, tab sis koj puas keej npaum ntawd tiag mas? Keej kawg mas, kuv pom kiag kuv ntsia kiag ntsej tsho kiag no na ho. Kuv no lav tau ntshai na. Yog koj keej npaum li koj hais ko ces tej zaum tsis ntshai li mas. Tsis tas ntshai li mas. Tab sis kuv tus no nyob no a. Tab sis mas koj tsis ntshai los kuv ntshai a. Heev npaum neb los nqa kuv ntsej tsho ho. Koj tus keej keej, nws hais lus puag tod tuaj lawm. Nyob tom no sub, kuv tsis muaj paub li. cia tuag tas lawm. Koj niam. Koj txiv los lawm, mej los lawm phiv kam tais. Pam koj lawv tiag tiag li os. Ntxuag, kuv tias, koj niam khav khav tias, yog tias muaj mas koj niam mus nqa hlo ntsej tso no xwb ne. Ua cas koj niam dhia tsis tau kuv li. Koj tus ntsej muag yog xaiv koj na, koj hais tsis koj, koj pab tus ntawd na, nws npau mev phim na, nws peev poj ntxoog lawm. Es yog kuv mus txog nrad na, kuv mus nqa kiag ntsej tsho ne, es hnov yaj ntshis lawm ne, es twg hlo los kem kiag kuv caj pas ces kuv tsis tuag xwb mog. Khiav tas zog xwb a. Niam hais li ntawd, kuv niam xav ntshe tias nws niam qhuas cuag ntawd mas, nws niam muaj peev xwm mas, tsis tias tus dab tus ntxoog tus dab tsi no nws niam nqa twb tsho tas. Koj ces no xwb os. Niam, nej no, dev niag qaug, es koj khiav raws kuv qab los thiab. Kuv yeej tias kuv yeej ntshai no, kuv tau tias kuv niam heev nqa ntsej tsho li koj no los. Koj ces lam khav xwb, kuv twb mag lauj hnyuv, niam hais tias haib kuv twb tso siab los ho. Dhia dhia hais zoo tawg tas. Nqhis dej kuj nqhis dej. Yog xaiv, kuv hais no, cov no dhia dhia dhia, nqhis dej nqhis dej thiab. Hnov dej nrov nrov nrad, koj mus nqa dej haus. Ua, lam tau a, kuv niam tau luag mus los tsam pliag mus txog nrad, tus niag zaum tus dub nciab plaub ntxhov nphoov no phim me maib nrad, tau luag mus ces ob leeg mus li, tsis mus ib leeg li os. Yawg Xaiv, koj twb yog ib tug txiv neej yawg na ces koj muab cais caus dhau thiab. Koj tus neeg ko na, tsis mus nqa ces kuj txhob mus nqa, kuv tsis nqhis thiab. Kav liam mus, kuv tsis nqhis tsis haus txhob haus. Koj npog Xaiv ko na, koj niam hais tias koj tsis ntshai ces koj tsis mus nqa, kuv mam nyob qhov no zov tos koj. Yog koj tsis mus nqa ces wb txhob haus, tsis mus ib leeg. Koj yog Xaiv koj mas ntxim ntxub dhau. Ntxub, ntxub koj tsis nrog nyob ntev. Txhob hais lus, saib puas mus mas khawb kub xwb os. Yog tias yuav mus khawb kub ces kav tsij mus. Koj yog dej tsis tau haus li os, mus khawb kub tom mus. Mus xwb las. Tos kuv, tau luag na. Yawg Xaiv, koj sim ntsia tus nrad seb zoo nkaus nws yog dais los yog nws yog dab tsi cas nws tsis chiav rau neeg yam. Pom kawg mas. Dab tsi na? Paub mas, nws nrad yog dab tsi na? Yog dab tsi no? Nws nrad ces hais tsis yog yam koj cov xwb mog. Koj pheej tias yog kuv cov, kuv cov na yog dab tsi na? Kuv ntsia yog nej dais suav yog nej dab tsi nrad xwb na. Yog, koj tsis paub thiab. Cov nrad cia tsis ze ze, yog nej ib tsev neeg a, zoo nkaus ib yam koj los muaj, tsis txawv li os. Koj tsis ntseeg yog muaj iav zoo ntawm koj tiag nrad. Koj pheej hais koj, kuv yog kuv na kuv ho zoo li cas no? Tsis zoo pog phim nyuj vais xwb mog. Tsis txawv li os. Koj na, koj tus neeg ko, koj hais lus mas tsis haib kiag kuv li. Tiag es, koj tsis xav, wb nyob nram tsev, koj tsis ua heev nkaus pog phim nyuj vais ntawd rau kuv xwb lauj. Twb tsis ib nyuag hais lus qab zib li kuv tus niam yau uas kuv nyuam qhuav coj los siab hais tsis mas me kab txiv, me kab txiv no xwb ne. Ces hais tsis muab piv tau ces hais tsis thooj phim nyuj vais xwb mog koj. Yawg Xaiv, nyob nram tsev los poj phim nyuj vais, tuaj pem no poj phim nyuj vais hab, koj tsis tam sim no, koj tsis ntaus thiab. Ntaus tiag. Ua, koj ua heev ua luaj li kuv. Kuv tsuas hais qhov tseeb xwb na es koj ntaus kuv ua tsi? Ntaus koj li hos. Kuv muab koj cem kiag, koj kiag, muab koj faus kiag pem no ho. Yoo, yoo, yoo Pheb os. Yoo Pheb os, pab tsis tawm pliag kuv tuag iab. Ib los los poj phim nyuj vais, ob los poj phim nyuj vais, tau kom hlwb txuas kiag koj. Koj tsis ntshai los? Pliag kuv tuag tsis muaj tus coj koj mus tsev os, kuv los muab koj no tiag. Kuv tau kiag hmoov pias na ho. Niag hmoov pias hmoov pias, puas tas twb dhia tsis saib qab li ho, yog koj niam keej npaum koj hais koj ces yeej tsis dhia khwv cuj no li mog. Txhob hais lus ntau ntau. Plaub tug. Plaub tug na. Koj hais lus nrov nrov, hnov wb. Koj, koj twb ua heev luaj rau koj tsis cia kuv ntaus koj. Koj twb ua heev. Peb yuav muab kuv suav ib qho ob qho los phim nyuj vais thiab nyaum los kuv sim muab neb ib tsuam kiag sob. Ua dua tsis tau li os. Los thab tag nrho. Ua cas koj coj tuaj ntsib cov niag dab xwb os. Yog tim koj tug, ces koj ntseeg mus yog xaiv koj mas. Koj tsis hais kom sib nram sib ceg tom tus kev los na, wb tsis ntsib tus om mej no li mas. Koj niam hais tias tus puas tas thaum wb pom tuaj thawj mas koj nws yog poj ntxoog mas koj ntshai nws no ne, yog lwm yam koj tsis ntshai ne, ua cas tus no koj khiav thiab? Koj paub tias tus no na, txaus ntshai rau tus puas tas thiab ho. Koj pom nws tus nplaig hlev dav li ib no hauv no cas. Koj ces kuv paub tas os, koj lam dag xwb mas koj ces ntshai txhia tus li os, tsis ntshai tshaj kuv thiab os, yeej dhia tsis tos kuv li na. Koj rov qab pib niag, ua cas ib los los kuv ni, kuv tas zog li koj mas pom. Kuv tsuas hais tiag mas, koj niam hais tias koj tsis ntshai ne, ua cas koj dhia ua ntej kuv tas li li. Dhia mas tsis tos yus li os, tus niag rog tshaj dhia ceev tshaj. Koj ntsej muag yog xaiv no na. Koj tsis paub tias cov dab ntawd kuv liab kiag hab cas, kuv tus no muaj khawv koob huab ntau li ntau a. Liab os, khav tsis koj tus twg tus twg niam liab. Yog koj khav tsis koj na, tsam no kuv tshaib plab thiab nqhis dej tshaj na. Koj ua mov thiab ua dej haus ha. Ua puas tau, ua puas tau? Koj xav kuv tus no ua tsis tau los? Kuv tus no ces noob ntxoov nkias no ho koj paub. Kuv tus no yug los thaum ua poj niam xwb na, yog kuv yog kiag txiv neej na, kuv ces hais tsis yog. Ntxoov Yias kiag xwb ho. Ntseeg, txawm koj hais kom Yawm Saub nqes kiag los twb plawg thawb tso kiag ntawd qhia hais tias koj yog Ntxoov Yias los kuj tsis ntseeg koj li os. Koj ces niag Zab laus xwb os. Koj tus ntseeg puas koj ntseeg kuv yog tos ntsia lawm. Kuv ntseeg puas los koj. Mas qheb koj saib. Yog mas. No ne, yog dab tsi? Tej thiab mov ne. Ces muab pov tseg tsi. Koj niam haib kawg nkaus no ntag. Ua, koj niam puas yog dej tiag na? Kuv sim saib seb puas yog dej os yog. Haus tsawg tsawg na, pob nws muaj hwj no yog. Dej os yog. Kuv haus. Tso mov. Niam txhob ntau tas, tseg tau lawv mov. Kuv yog tus ua na, kuv yuav tsum haus ntau dua na. Koj tus ua ces muab los rau kuv es pliag koj mam ua rau koj. Tsis, koj tus txawj ua ne, kev poom no kuv poom mog yog. Tsis tau, tsis tau, tsis tau koj txiv, koj paub na, kuv cov hwj huaj na, ib phav xyoo mas ua tau ib zaug ho. Quav dev dhau, ua cas puas tas koj tsis hais ko? Es kuv thiaj hais kom koj ua kiag qaib, ua kiag nyuj, ua kiag npua ci tau ua li no. Pas, koj tus, koj txiv nws nkawd na, koj paub tias kuv cov no na, kuv ua yam twg ces ua tau yam ntawd xwb, ua tsis tau tej yam koj hais ko. Koj mas paub tias tshaib plab tshaj los, cas tsis ua ntau zog ua ib pob mov thiab tau dej xwb. Txaus noj li ko mas koj txhob noj kuv noj. Koj no mas yog tus txhob noj, puas tas koj twb yog tus hais kuv tias kom ua ib pob mov thiab tau dej xwb ne. Ua, es koj ruam luaj, wb twb muaj ob leeg ne, thiab ua leej twg noj tau mov qhuav, cas tsis ua zaub tuaj thiab, koj mas ruam dhau. No kuv ntov pob ntoo rau, mam noj mov. Tsis ua ua, koj paub na, muaj mov me maum no na, koj tsis coj ua tsis tej ko thiab ua tej ko cas koj yaus no pom. Pem tej toj roob na, koj pheej hais tsis ko, muab rau xeeb teb xeeb chaw lawv thiab, muaj dab tsi lawv thiaj pab wb ho. Lawv pab tau wb qhov twg no, tsuas muab wb pab wb xwb na, koj hais tsuas ko koj puas noj xwb mas. Kuv laiv kuv mam noj. Txhob haus dej ntog dej tas na. Muab deev muab tau luaj na. Koj cov mov sov so thiab yog. Sov, tej mov huj huj no qab li qab. Koj tsis noj ces zoo xwb no. Qab, tab sis mas nqaij qaib, nqaij npua, nqaij twm, nqaij nyuj, nqaij ntxwg ntsuag. Qaib ntau, noj tsuag tas ces wb tseem rau sab mus khawb nyob pub pem ces tau kiag nyiaj ces coj mus yuav ib tug nyuj zoj rau koj noj kiag ces thiaj mog. Hais tiag tiag mog. Ua tsis laib li, rov ua